Te presentamos un mueble de columna para hornos de cocina. Lo más importante es que el nivel en donde va a estar el horno esté correctamente ventilado por todos sus lados. Aunque el horno expulsa los humos y vapores por la parte frontal, en la parte trasera del mueble también hay un espacio para disipar el calor. Si tú eres de la nueva escuela, recuerda que existe un lugar para ti en el cielo de los expertos.